Y cynulliad Dosbarth Peris, wel, ie, roedd yn diddorol iawn i cymryd rhan efo grŵp sy'n trefnu peth yn reiddiol ac meddwl sut da ni'n medru rhedeg pethau fel na yma yn Dosbarth Peris. Wel, ar ôl yr ail cynulliad, roedd yna cymaint o cysylltiadau rhwng y bobl yna. Mae rhywbeth wedi newid ar ôl wneud vision, dwi'n meddwl. Ac dwi'n meddwl, ella mae'n bosib wneud rhywbeth really diddorol. Os dwi'n credu, da ni ddim yn gwybod be i wneud. Rhaid ni just trio pethau allan. Ac dyna sut da ni'n medru symud i'r dyfodol mewn ffordd gwahanol i ffordd sydd wedi creu y problemau heddiw. Yn reiddiol, rydyn ni'n rhan o grŵp dŵr a thyr. Ydyn ni wedi sôn am ychydig o bethau i wneud. Mae gen i rhestr mawr o syniadau, deud y gwir, a swn i'n licio wneud bob un ohonyn nhw. Wel, y prosiect dwi'n gweithio ar hyn o bryd ydy Stori y Tir efo Angharad a Cymru a ti, Lewri. Ac dwi jyst wrth fy modd efo fo, achos da ni ddim yn hollol gwybod lle mae'n mynd, ond dyna yn union be rhaid i ni wneud. Create spaces for emergence. Sut mae ein perthynas efo tir wedi newid dros y gorffennol ac i'r dyfodol hefyd. Does e ddim angen bod yn, teimlo fel, must be an expert in all of this, achos da ni i gyd experts mewn un ffordd neu llall. Pwy sy'n gwybod y tir lle ti'n byw mwy na ti? Dwi'n meddwl bydd yn rili cyffrous i ail-dychmygu ein perthynas efo tir mewn sawl ffordd creadigol.